le direct akini. Aql-aɣ ad nruḥ direction. Azul. Azul, azul. Aql-aɣ deg ubrid Wad Ɛisi. Aql-aɣ deg ubrid Wad Ɛisi, ad nruḥ arma d barrage n Taksart. Ma tebɣam ad teddum yid-neɣ. Voilà. Wagi acḥal yettɣawal wihin. Ab, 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 ab. Voilà. Aql-aɣ d abrid Lwad Ɛisi. Voilà, j'espère yettaweḍ-iken-in l'image bien. D asemmiḍ. D asemmiḍ i tṣebḥit akini. Il affiche 16 degrés. Yetteddu-d ad d-iwet ugeffur. Yetteddu-d ad d-iwet ugeffur. Voilà, aql-aɣ tura newweḍ-d akkagi Wad Ɛisi, anda yella ubrid yettawin Lgaz, acḥal? Danger. Nehhren ttɣawalen. Aql-aɣ newweḍ-d tura au niveau de l'hôpital psychiatrique Bernan Ḥanafi. Ya tettwalim. Voilà. Dagi yella l'hôpital Fernan Ḥanafi. Hôpital psychiatrique i s-qqaren. Tura ad nali Lwad Ɛisi, centre akkit Lwad Ɛisi, nekkini. Rond-point Lwad Ɛisi. Mechuren. Tettbin-d la statue n Ɛebban Remḍan dihina. Tura ad nawi abrid n Irǧen. Ad nawi abrid n Irǧen alamma d barrage. Qqimet-d yid-neɣ, espérons kan la connexion d lɛali-tt. Voilà. D abrid vers le barrage. Ur tessinem ara ad tissinem. Ad nawi kra les images dinna, ad nẓer ma yella ikcem-d waman n udfel. Yettbin-d Ǧerǧer yesɛa adfel. Donc ifessi-d, imi ara d-yefsi une partie tkeččem-d ar ubarrage-agi, bien sûr. Voilà. Ala ubarrage yettbin-d ar tamayin. Akin Yenna-yak Tamahel, ralentir, on va ralentir. C'est un centre de formation yellan dagi, tteffɣen-d warrac, mais mačči tura. Ttuɣ amek i s-qqaren akken i umkan akini, yettabaɛ taɣiwant n Irǧen. Mais ttuɣ amek i s-qqaren. Normalement ad s-fken isem, ad s-xedmen akka un nom, une pancarte tameqqrant. Ad s-semmin i umkan akini, apparemment ur d-yettbin ara. Rien, même les commerces, ulac wi isemman fell-as. Développé ɛla kulli ḥal la zone akini. Cwiya, cwiya. Ttalin-d les bâtiments. Neẓra c'est de la promotion immobilière, neɣ la DL, neɣ ur neẓra ara. Mais akka, amkan akini, twalam les bâtiments akini d-yulin dagini, c'est exceptionnel, hein. C'est pas loin ɣef Tizi Uzzu, donc yezmer yiwen ad yaɣ un logement dagini, ad yezdeɣ dagini, en même temps ad ixeddem i Tizi Uzzu. Y a pas de mal à ça. Qrib ad naweḍ ɣer le barrage. D'ailleurs, aql-aɣ tura newweḍ-d ar tama-nni ukessar. Mazal ur d-tuli ara tafat mliḥ. Atan ubaraj dagini. Atan lbaraj, yettbin-d ar dihina. Atan anda d-yettbin lbaraj. Wagi lbaraj. Tura ad nkemmel, d asiwen-nni ad t-id-nwali, ad nwali d acu i d-ijemɛen n waman. Ddut-d yid-neɣ. Ddut, ur ttruḥet ara. Xedmut-d un commentaire ma yetteffeɣ-d ṣṣut neɣ xaṭi. Xedmut j'aime. Ṣṣbeḥ-agi yenna-yas ad nruḥ ar dagini bac ad nwali mliḥ lḥala ubaraj ar wanda yewweḍ. Voilà. Ami d ass-agi d-ufiɣ ttawil akini amek ara zemreɣ ad leḥḥuɣ, en même temps je vais filmer. Ẓriɣ ma ṣṣut ur yetteffeɣ ara mliḥ, aql-i ttɛeggiḍeɣ cwiya. Ttɛeggiḍeɣ cwiya, mais ur ẓriɣ ara ma yetteffɣen. Tura ad awḍeɣ ar dihin, ad d-ɣreɣ ma yella kra turam-d, ma tennam-d kra ɣef ṣṣut akini. Attan d 7, 7:10. 7:10, twalaḍ, twalam, texla, yexla ubrid, d lǧemɛa, donc la grasse matinée. D lǧemɛa, en même temps, voilà. Hada tura newweḍ-d ar ubaraj. Dayen, newweḍ-d ɣer ubaraj. Tura neḥbes dakini. Ad neṭṭef, j'espère, de belles images ara wen-iɛeǧben. J'espère ce seront de belles images. Ad neḥbes dakini. Nawi dduzan-nneɣ, on sait jamais. Voilà. Aql-aɣ newweḍ-d ar ubaraj, ad ṣubbeɣ tura, ad nwali. Ad d-nwali le niveau syakini ad d-iban mliḥ. Ddut-d yid-neɣ, ah. Voilà. Surfet-iyi. Ddut-d yid-neɣ. Hop. Surfet-iyi kan. Voilà le barrage. Azul anda tebɣum tilim. Surfet-iyi kan ɣelqeɣ tawwurt. Atan ubarraj. Atan ubarraj ɣur-wen. Ça va, yerbeḥ-d quand même kra, yuli-d kra, ah. Yuli-d.